Аԥсны ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра аусура акраҵанакуеит ареспубликатә биуџьет ахарҭәаараҿы. 1994 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз ақәҵара инақәыршәаны еиҿкаан ашәахтә маҵзура. Анаҩс, 2002 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала иаԥҵан ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы иара анапхгаҩцәас иҟан Беслан Кәыбраа, Григори Ианык, Константин Озган, Адгәыр Лышәба, Вахтанг Ԥиԥиа, Рауф Цымцба. 2018 шықәса инаркны ари аминистрра анапхгара азиуеит Даур Кәырмазиа. Аминистрра шьақәгылоуп ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рыла. Уажәы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы ахархәара иалагеит ҳаамҭазтәи акомпиутертә технологиа. Уи иабзоураны уаанӡеиԥш алкаақәеи аихшьаалақәеи ақьаад ианҵаны реизгара аанкылоуп. Ҳазҭало ашықәс инаркны, иҟалоит, убас еиԥш иҟоу азакәан аусура иалагоит, апатенттә система, ашәахтә қәҵара аусура алзыршо азакәан. Уи азакәан рыдкылан сынтәа апарламент аҟны, анаҩсан имҩаԥган аусурақәа ирацәаӡаны, иара иахьагьы ҳаҿуп убри аҽазырхиара. Зегь раԥхьаӡа иргылан программатә еиқәыршәарала иҟаҳҵеит алшара убри апатент аҭаразы. Апатент қьаадла мацара акәымкәа, ишьақәырӷәӷәахоит иара ҳапрограмма аҟны, дарбанзаалак ауаҩы иоуеит алшара дахәаԥшырц абри, мамзаргьы, иаҳҳәап, егьырҭ агәаҭаратә усбарҭақәа рҟны аус зуа ауаа, иаҳҳәап, ақьаадқәа ангәарҭо, апатент аус ауо иамуа агәра ргартә азын иҟоуп аофициалтә саит, убра иара апатент аномер ала игәоуҭар алшоит ииашоу ииашаму. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи аус зуа иазгәарҭеит ари атехнологиа русура акыр ишарманшәалоу атәы. Иҟоуп абас атерминологиа, цифртә технологиа ҳәа иҟоуп. Ҳаргьы убри ҳаҵанакуеит, ҳусура иаҵанакуеит, избанзар, даҽакала уажәшьҭа ԥсыхәа амаӡам аус амҩаԥгашьа. Раԥхьа иргыланы ашәахтә маҵзура аҟны ҳара ҳус изызку абри аконтроль ҟаҵароуп, агәаҭарақәа ҟаҵароуп. Аконтроль ҟауҵар уҭахызар, зегьы еиқәышәшәаны иумазароуп, ашәахь зшәо зегьы џьа ианызароуп, иршәу убароуп, инырымшәо, иршәу, иныршәо, инырымшәо зегьы убароуп. Макәымзар, еилкааны аихшьарақәа узыҟаҵаӡом. Убри аҟнытә, 10-12 шықәса абри атехнологиақәа рахь ҳара ҳаиасижьҭеи. Ушьҭа иуаҳаргьы ҟалоит, аихьӡарақәа бзиақәагьы иааҳарԥшуа ҳалагеит. Иҳәатәуп, атехнологиа ҿыц иабзоураны дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахаҭарнакцәа русура акыр ишымариахаз. Абри ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҿыц иалажәгалаз аиҿкааратә усурақәа шәара шәусурагьы армариозар акәхап. Хымԥада, уи, иаҳҳәап, уажәраанӡа, иара абри апрограмматә еиқәыршәара ҳауаанӡа, ашәахтәшәаҩцәа рзын абри карточка лицевого счета ҳәа қьаадла иҟаҵаны, убри уашьҭаларгьы иузымԥшаауа аамҭа рацәаны иҳамнахуан, насгьы иҟалон аинформациа ианузымԥшаауа, ианыӡуаз ҟалон, ақьаадла оборот аныҟоу уи, хымԥада, уи иахьа икылнагоит. Аха иахьа ҳминистр анапхгарала ирыбзоураны иҳамоуп алшара електронтәла, абарҭ адыррақәа зегьы џьарак иҵәахуп, иара абра ҳара ҳҟны иҟоуп асервер. Иазгәаҭатәуп атехнологиа ҿыц ахархәара акыр ахаҳара шалоу. Уи апрограмма ахь ҳаниас, ҳара ҳаԥхьа иаатит иҿыцу алшарақәа. Урҭ рахьынтә иалаҳгар ҳалшоит актәи. Ари Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт анапхеилагеи ҳареи рзы ишьақәыргылан апрограмматә модуль. Уи иҳацхрааит ҳареи дареи ҳусуцәа еиӷьыртә харҭа азыҳәан. Насгьы ишьақәыргылан аелектрон хаҿытә кабинет ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан. Уи иартит ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан алшара иахәаԥшыртә еиԥш дара рзыҳәан ирзырыԥхьаӡаз ашәахтәқәа шаҟа ршәахьои, насгьы шаҟа ауал рзаанхеи ршәартә еиԥш, ҳәара аҭахым, ауал рымазар, иалырхыз аамҭа аҩныҵҟа. Анаҩстәи ашьаҿа иҟаҳҵаз ҳара абанк терминалқәа рыла ашәахтәқәа аԥара рыдкылара. Убри аганахьала иаҵасшьыр сҭахын ашәахтәқәа убарҭ атерминалқәа аԥара анрыдыркыло, аԥара аҟынтәи акомиссиа ихысӡом. Ари сгәы иаанагоит ҳара ҳауаажәлар ргәы иахәоит ҳәа. Насгьы ҳара ҳусбарҭала иаларҵәан, насгьы ишьақәыргылан апроект ККМ онлайн ҳәа захьӡу. Иахьатәи аамҭала ҩ-кассак тест ҳасабла аус адаҳулоит. Нарсоу Кәираиа убасгьы далацәажәоит аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Аелектрон кабинет аҩбатәи аҩаӡара иҳәап, ашьақәыргылара. Иҳацхраауеи уи акабинет аҿы? Абухгалтертә, насгьы ашәахтәқәатә рҳасабрақәа електронтә маҵзурала ҳадкылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахазалхратә хеилаки ҳареи ибжьаҳҵоит аршаҳаҭга, ҳареи дареи електронтә маҵзурала аинформациа аҽыԥсахра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра абзоурала убасгьы аусҭкылаҩцәа рыҭирҭақәа рҟны џьара-џьара ақәыргылара иахьӡахьеит онлайн ҳәа изышьҭоу аԥараԥхьаӡагатә кассақәа. Убри анаҩсгьы, Амра банк абзоурала ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟны иқәыргылоуп атерминалқәа. Аусҭкылаҩцәа ракәзар, дара рҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иахырыԥхьаӡаларан иҟоу аԥара ҭарҵар рылшоит. Ари аусҭкылаҩцәа русура акыр иарманшәалоит. Уажә ааигәа Аԥсны ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рминистрра иаларгалеит рҿыцра аԥсахра. Иарбан ԥсахроу уи ҳара иаҳҳаит, аминистрра асаит уанҭалалак иубоит ахатә уада ҳәа изышьҭоу, личный кабинет урысшәала иуҳәозар, уҭаланы, хаҭалатәи анаплакҩы иоума, мамзаргьы афирма аартны аус зуа аусҭгылаҩ иоума, интерес зцәырҵуа азҵаарақәа зегьы убра дҭаланы, ашәахтә идума, мамзаргьы уалԥсак иқәума, убра дҭаланы абри еиԥш аинформациа иоуртә еиԥш аҭагылазаашьа иоуеит. Уи, ҳәарада, даара рус арманшәалоит, раамҭа мырӡӡакәа ирҭаху аинформациа роуртә еиԥш алшара роуеит. Ҳәарада, уи ҳгәаанагарала даара ихәарҭа дууп, избан акәзар, ахаҭалатәи анаплакыҩцәа роума, мамзаргьы иара аинспекциа аусзуҩцәа рыдагьы, харантә инаԥшуа Аԥсны иаҭаауа анаплакыҩцәа, аинвесторцәа уҳәа, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго, ҳаамҭа иашьашәало атехнологиақәа ҳхы иаҳархәалар, уи даара ибзиоуп, аӡәы ишьҭахь ҳамгылакәа, раԥхьа ҳгылар иашоуп ҳәа азаҳаӡбоит, ус ҳаԥхьаӡоит. Абасала, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгара ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны ашәахтәқәа реизгара аус ахылаԥшра дырӷәӷәоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.